Cara ancarí. Tá sí galanta. Run tú jobber dóid an cholí gur míle mai go daine. Wat a fáidir út, Angela. Smór an trúid a holí baintse I harh suas mar sin. Arúneal dohar genta. Just, bhí sé go hálinn mar holí. Tá siad a chun mín sin. Tá cymnig gur hosan si go leor aige gan ná. Sin na stíle ví sa fashion na leisin. Bú jerin siad má haín tá éí fada go leor go jogu siad a ligiste a bheisisin a ríist. Nai. A dheart tú nébh conisteogin den lá mór eile bhééis ag sír se. Ah? You know, lá baintse. Hier séhil, bhil is go bí luha arm tú ceilte géirú suas a tean bhratach sin. Agus í strócús a chéile. Cos leis ru a hála am a ggócha san lei sin. Cai se go mí nehanna dochas a lá máinse. Bí na stóige. As sa leit a nniuhan is tíir sem a ggócha sa an am le hácht. Ní fiú cholí chuine a leid a bhaintse heisci, na stóhí go mé cíal agatsa agus na bósa tú go joo. Ellie, you're talking great to talk her ash. Yeah, hon haar na Sraith. Ach, it's lekker veel dauwert. Me guri bronten as ik kan akla hai bash to hear she. God, jyn is daar rood glanet. In uw hoosje, ba? Jam, Ranona. Go kerkeloor. Brian tu pjogan in hier on het heen. Ah, tam alright. Ní as tím om te chymod. Wat are they going to crash it? Wel, siad ma hish mohori ha karastam. It's just ní fédl me da hishkent. Níl mas madra kai roon, agus nada canna heif. Dúrt le hogar as in rólish, agus nada canna heif nach fédl le hog glakale ma chinne. Jarn heen go lim near who. Stocha go bhfuil puinte mágad. Bhrahad ar bhuam me anna bhór nor dénach a bhís an. Ali Branniger Sean a Dave shoot in scale. Tá imníor go gúil siad ar tí in ina chailúnt. Tá astra le bhád bháile. Yeah. Stocha go bhfuil puinte mágad. Agus bhí ar anna uig nach mé nor dénach a bhís an. Sinna tá chu stof. Bei siad uig nach. Gulja, mai tú ag máiste? Yeah, bed. Feice mé níos déanaú. Ba chat agin an sin. Okay. Okay, slán. Slán. Bet na bósí sír se go joo, na bhfuil ceartta go heisci. Bet go mé tú de bhain singil, le job mór agad cos le go leor eile, agus fiúhain má fósan tú, se bet mé mámaí war marú fan am sin. Ná bí amaide Angela, agus ná bí cant fan buas ar lá mar seo. Níl náir sin buntastíigh buint le bheith single, you know. Leis sin dírin a réid, níl mar an buntaistí bunt le bheith pósta herad. Go sé héag stóga seo bommate. So heig, dé the world an holly. Agus cé réidir gur hai Angela an holly here na. Ní rianna si go deasan chéad le díomh cáhaí, agus ní rianna tí go deasanna se chanarid. Téadachas cúis leis istói. Seo, Rianna bhí mes míú de bobbágálas go te náta bheits a seaarmana ar siúl, deadach áine fannacht á. Na bhí amaide, dúnar a pub seo adstáir ní na báistú. Cé hína costi méri? Ní deasan a dé pobbáil agus glasir? Wel hawk le ein hart arás go luas vis a charman is hart. Mis sin ceart go leor leat saine. Marm? Ja, ceart go leor mar sin. Grad leat mar sin agus go síos agus túr láb chunta go bhí há daingal sal am sé tiilegluna chuí. A sé iteag nervous. Déanach hena hain. Misha come up. When you miss tá gur Millard, is réigen is féisilm hu a hiiscint. That we go for the last year con arga de hero. Agus gan am céine that we ligas the unscrupulous rustlerún to a view side. Vanessa Fogay. It does a fi imneart area ar Vernie agus ar Lima quid keys na ni. Hey, rinne tosa project de sin. Inis that we ligan to Carmel Egypt ceart a yena dis. Vanessa, tá sé Jacker ar hí marachdal. Tá sé Jacker ar an galéir martha. Here, to mention the Tom. When old Carmel tilts nach eig iki sessionay. Vanessa. Agus cuivni Robbie Lynch. Ma hasti much port an philanthropist de glocka. Tos ni an caharnacht ag an Malia. Hello? Yeah. Ai, tá sé sin go deas, tá gaiidir ar bar le a chorin. Cyn Tom a Jack. Tír go haine ag. O ní len chans go mé sé réití nám go deorgam. Ba sé céinte sin nach chula chud is decrugent a tána hin. Á Vanessa. Oh yeah. Tá. Cad a dwaru. Sugar hall. Me hain is Thomas Swinier. Ach sé cólinn an seán masahor. My Thomas Denny Staney. Ba ja. How? Go me leis geall na sé, Vanessa, tá tú sa meala chum. Gwylyn ti hosa.
Ní féidir le cuasí land mar seo. Ceart a gur am íon faoi. Dé tá sef nu áil? Déan ach má chur an fógramach sean go le se cólíine a chluan se chuir sé isteachar a job. Níos meas a fós be se súla na áil. Ach fé fá chu aglah ar gine eile. Féin ach má chun agla bhar chuid brana Vanessa níor bhhaine man sean a chóirta. Tá sé hééis a chríí chuir isteach sa job. Seans bhfuil aríán, tá sé sa bhealach ar an iligan seo. Hey Angela, go leor ceaplaí deanta go sin. Tá salad on ham, turkey. A sin go bré in méid sin cis. Tá sin go déas. Tá na bhfuil. Fe man na serviet an seoir chuúla counter. Okay. an cúnaiste le táile. Á nó tá ceart go leor, Tá hanrod genta go. Yeah, agus tá anha deanta fásta me duine bí a dhéirí. Well, Heather. Halt rút go díl circus. Am sé jótáin jab an taréo. Leis go hálan Angela. Gur míle maithigad. Bú sé a héanaar tá sé tú suas cosúla poblbal ce há Amerika. Dulta bríbeag? Áh, óhíre na ról muidir bhile chuidí mar seo. Angela, brontanas go bheanbheh. A gur míle maithigad níor seaartaid ar bhile tá suas le éceil. Se Heather, cai sé sin dosach. Beart am ar ball le le gúgú le babies. Tá bhfuil óla muidir sláinte mar sin. Go héirse, dionna dí ben bhórháide haig. Wow, Tá gaiidir go má is le a chuna? Anach tá sé tití ar a gáneal sin. Ní lá tá sé tála. Tá sé ba seaartam tasí ar bhád éir níos túisce. Ó, cead seo? Biletán. Bhil tá sé sin sal Vanessa. Bile hackní? Sin an léad tal níag ag Carmel le Robbie. Tus go bhfuil tegad Ach cuma. 3675 bhfuil becheachach náir a méid na bheith ar Robbie. Bín sé déir teistal hart le babi. Nú na bhfuil cáragat. Nar chola sí caiint ar wasna riamh. Agus bhhaile Robbie chud agad áil go lua. Agus siofar sé. Go le teag Ní bhfuil an bheith chu ceistúirtacha. Bet an teis go a thuirs gom ríos an til. Ici mé sem mar chu. Tom tá go má nach má an bheith tógan aige amach sa til. Le denna man úr seo chuir tú go le denna faoi Carmel amachchanse. Le ró mé lei. Níontas ar behanna chun man anna leor conta se chun an chom. Hey, Brannig na Perdíns a chur Trínas Jack. For flip's sake. Bhís ar pon cígur a chud. Agus cais a tí pon ar B&B. Well, is tócha gur mis atá ciontach. Thug mé cart blanche dín ar dúr mé ar hí an taidir sin i dhéanamh. No, tá fáilte go dtíine go dtí tríanna th fád a gúnaí. Well, súlám go mbeon chlár seo go maiid, mar tá sé cosna go leor. Má lena tí raid mar seo, be Katrina lonathe go deo ros marúna seo amach. Thra bína tá a gúnaí ar tríanna. Thank Bháil ní háann tú me siir a Simon similar mar sin na dhéo. Ní ra iscam gur hastig wet éluim. Tá mé geí éilehaid. Soníar tú macna bhar an nó eile sin? Ní ran cinnte. Hanne man tin deanta sus gom go fáil. Tuige sin. Ar a rath barnaí ar méiad a mosca gur me capal sus le bheith. Ach, ní gáid inseach go. Déit mit bheith discreet. Ní, bhil tá lónan cabbí, tá siir sláidir. Bhí é heálar a tappa? Ceirtú ag fáil de chain. Tuna, pickles ar an seagal. Pickles. Pen cís féidir le a lehéid sinna ihe ag an am seot an lá. Wel, had i glwm sa smwytir i enni sarla hi gyda nam siad an le jamwn ti bydyd a swasrw. Dwi'n mwyn ceir galor. Da gynti? Cynti Jerfyn. Fflwg sy'n hyn. Gyd i ddau o'r ti tapo? Okay. Faig heng sandwich dom. Mae gyda o'r. Okay. Tom, ni ra tórum da laiad agam fwy seo. Bín tú teistal hart a heicní a tamar fad agus na higann tú go gosan sin eisgid. Bhí sagam nach raid siad séir. Ach méid se. The taxis I London I wat ní sire. Father. Well, líl tú London an is agus catú an rát a cheart íag. No gáil ar mós, cos le chuile gan eile. Ní bheith fiber be agam dal ar mós dal ména me éanaar, ach smuoine ar Dylan, créiteúr. Tom níl sé éascí an bugí sin a chuir ar an mós. Agus tógan na bus an hart an sean erit náma. Hello, Timothy. Sheila. Well, chicken na jacket ag agad. Ír mar é a hógáil go ré a máid seo. Déanna me ma dhéachil. Ach tá se chud deachar sin. Bhí mór an eibr le fáil macnas na leihananta seo. Agus is a régan is féidir an marachtáil ar min cum súrach.
Well, ná bí búr faoi, sa mí ná mé rud chéid. Brenna. Bhil go síos go gafií leilán. Bheith sin tá. Bhí fátíí arm nach mecht dógan airgad fácha agam le ha an chias. Gar máide. Well, hí le dearmadíana an hí sin na ddítal a Robbie na hanecinn níos mó. Yeah. Just crunch a déisian ar na smíine méid airgad sa chud mó. As bhí me henga putáid na robó gáine má fásta. Segus me sé fáca le cís barta íc me hen. Well, tá rudí níos más ar a tíl se na bh gan na bíine. Well, sin ceir fan chuige. Híle, chuimir tú héin ar bag amach riamh. I mean, má an chios rágat fimar dar tú héin, agus sá san go bhirt tá? Á ná, tá sé ggis go fananta sin go fáilbag. Fiú é me ta an cís ráda. Well, má dermad a hén se. Flug sé go bhharna bín anna gur háistú fa chuirsaí píine an lehead na seo. I mean, go heirí a Vanessa, hahhaile a bh casa lehé, dála gur háistí fa chuirsaí airigid. Scar bhí gur maíad maigad. Sí. Siúgad fada? Gur mágad Vanessa. Well, we're on it to Russian and Chafeder. Bhfuil a choiríní bheith chaálam san gí mítí go hachaon mar sláid an bhil bháil. Oh, Bini, well, Nish Abule Moyle, Edwa Hortain, Thomas Rollett. Right, choirí. Thinking what I think you're thinking, Vanessa? Gné sin Jack? Díalta sa bhaint amach, Peter? Sin smuoineh. Rud a cinnta chur aníon ar fadar. Well, má tá smuoinar sin íana Vanessa díana míle na cinnta le, OK? Fáin. Well, bhí sé sin go hálan deag. Céir le coffee? Arní bheith gur maigad. Stoi go dóg amach sa mertagaí? Well, bhí mé ddíireach ag leabhas le Carmen sin. Óráin, agus réic sí as a heicní? Mar sinna fat am gur leabhas leat. Tá cuasaí go don éí inis, tá go agus ag duine. Ní mór an ébre hart na léon seo, dígann tú. Ní réon seans go dúr a job an seotí. Job óir de Carmel sa cafe. Tom, tá go leor rud i hinine ar de hansa, ach no way. Hiya, Jack. Carmel? Bhín béal arás. Gur míle maith? Lads, bhís ag smuoineh. Bhhailibh rud a cinint difriúla dhéanamh nacht. Go tá ceist agad? Well, bhhailibh ar a thuirt de Dylan? Ó, bhráile. Níl sam. Cén fáá? Bhil pleine sin tíad? Bhí má smuoinar chola seaáile. Sna te sinna dhéana i marach? Má go leor. Pe go meú an greise. Sin tá. Ó go mátasach an lo. Rui na chóra agus a pobl na héan. Cerdi capn se bhir se. Rannu, well go háil. Yes. Gus an fitteach sin a dionanse. Tíar mai na pactarí harint. Na nim déile. Bhí me ceirí rud í bheith ceart a hiúis. Agus is táma gríon grafad ar a stéir sa cheantar seo. A be sé sin leir le. A mahan seo choí na pactarí seo an ócha seo gymne dún. Sna tá chu asam. Go se heisci. Nis. Angela, lig dom ceir le sin. Gur míle nach chuil si galanta. Iawn. Go, 1 second. Go bra. Go magi. Well, cé híú go náthú fálarú a sin Brennan. Tá dúsaí. Nis fanin sinna? Angela, tenisteach. Mai hálaí. Listen, rá sé caiint le meach fós. Oh, well, de bhí agus bhuiá bhí si de gánach ag éíor an job a thuirtá a réí a pobl. Fáiltúd Angela, agus a haig, agus a hiirse. Bágaí sena steach i líb. Ná tú job do cheán, má thugann tú sa job do be cúise gef nachtan sa. Oh, yeah, nar smíing mé sin. Listen, muna bhain sé job, beidir go maiile óg sé leis, ná duine cheán. Okay, all right. Bhfuil aon na sausage? Well, tusa an perfect toast. Gur míle mahad. Mát me. An ar an tú seo le go héin me. Rinne.
Tá ceappaín seo freisin agus dips má taon gur dips. Chun tú aontas ar magúnaí. Gadan. Well, bhí go más gistan ar wins ban chance. Sad. Ní má go drína cuir assignments níos minicí. Cén tanim bháile be hórtéir bhúlíanamh. Saoirse. Saoirse Angela. Ceir tá se begéir agustí go hirirse. Báistú. An daginn sib, gúil se go gúlgus ar saoirse eiliúnt sa gréide. Tugan maid. An bhfuil sibse sásta cabhrú le tiismathirí an ógasí a cholíanana. A hirirse, chuinn pobl Christi míle fáiltearút. De thora hacrmund an bhaiste teúra dí banú gon leanamh seo. Bé sé go ghulgus ar éise, saoirse a eiliún sa gréide, sa gaí go gunneafar sláán ó smáil an pecaí. An niúltaín sib go hátan. Agus cháine éibricha go léir. An gréidirn sib in ní an tathir ile thuchtach. Sa tíarna Ísa Christ. Sa spirit naíb. An mín lib go maist bhí saoirse sa gréide seo. A hirirse baistim thú in anam an ahead agus an bhéic agus an spirit naíb. Amen. Bhil aon na tuair ceappaí. Bhfuil éon crab méid faci? Whatse? Tá. Thank you. Carmen? Tá bhún ceappaí ag an chumad. Ceart fhí deach? Tá puide le legam. An agrann tas na parties riamh, Jason. Agus leanamh sa teach. Má big freáilsa. Goile, tá smuoine bhagam. Catriona. Ní bheith sí leis. No, bhfuil glas ar seomna. Tá mé hééis smuoine bhar an gúna chuirce sin atá ag ar go mór domsa. Tá mas be chéimi beirt. Ce fá? Tá dhéamsa be go steach a siúmid a bhí glas. Chana sin? Tá chu riise. Rahí me sé róh agus as an fóg. Actually, caiimi sin go maiid. What are you hearing? Beca mé sa bó. Cenig is seachan sin a scoirdaris. Tugus sa sinnéad. Nach des, láú ní anach a bhhartáil. Si go ciúna be? Tá sí hall leidir nach bhfuil. Yes. Agus anis ceanna se sagart. Gur míle mai go é. Tá fáilt. Bhile tartarrás le gur mé leichiling. Well, bhrála mecha tafelam nach féidir mneo. Mai go leor am teirta le. Well, gunúidí rébanis agus go goide díú. Gur mai go é. Éistigí bháilm héad agus le té coúthirtaí bhí gorás go dtín pub leis sé sa bheith seo a bháistú i dear. Tá cuairtein. Bránarm chur teacarh. Well, soléir nó rathú tadó bhí mé seir cóhís libh. Cean, mé dachad? No, ní bheith gur mai. Mac. Má sé leis an rud a bhí meidir lé hena. Bránarm ach ní féidirlumm jab a thairscint de radio fphobal. Tá duine cúnta ag tastal cear go leir ach is equal opportunities employer me. You see, de gná bucléir fadaí na daoine cúnta agus tá dúirín an job do lad eile, well, seans go ggurfií le go raibh discrimination asúlam. Sure, ní dochrán. Ba sé be chuíimi beirt. Tá go má mar sin, líige mé héana amach. Slán, hiáid. Slán. An táimid an na smú ras na rú. Tá hirirse. Síl fád a dthe. Sláinte go síl. Scrooge ceart é teag na cheannaí a couple budget cheap plonk.
This is Haig. While I'm on coffee shop run out. My man goes Jack. Coley, no wash ya. What chain is my Jack? Sure. Oh, it's not yes, web queen Warren. An cumlat bhí le ceil chóra le banile. Is gomme. An méid cían agus is gomme lása. Oh, yeah. I wish that one good grán sin a mean. But tá sé galanta. Galanta, rís ich amach a gafe sin. Sé gur fún chuir amachar me breanahfuir. Tá sin áiste. Agus tú cente gur áthí má cin sin fún job. Well, Dagori, that's a thing. Well, híl me sigur sé geri, a brí lenne sa station radio. Well, it's toch gur Harry didn't kinch job elago. Could you be guessed up at an Jeffrey Madrid for Bicha? Taking what I daliort, Eka la banana. In you go ahead, La Boesti here, she. Ah, Colleen, tú tíocht tú sa gafe bhfuil? Oh, stop, tan héis lá fada antroteach christeach an sa gafis. Oh! Chatte gur henne mo cháca le chulhine. Cén cóc? An cáca baistí. Anna níle mered fácaid agus chuocht de húl. Gyn anim jet ar siŵl ogod sa. Dwi'n meddwl dwi'n stech slá míle le mixers. Na lig orten a digin tu gyd a gestio go. Ní sam stewch tú cante. Mae caint fad a fel môr. Pan meid a dŵr tu le enyn i'ch fwydyn fad dŵdwnje. Gyd i'n siort amod an hw. Hic ma go mai go gorad a'i ffegri lech le lwan am mal. Agus gyd i'n macar latsan dianw tŵsti. A hil mag mwyd hiel ogod eifle lumsa. An eich enyn i'ch fwydyn har hogan. Wel tú rán meid i chapam ta tú rá. Wel tú rá gur lumsan páiste sin húas. Ke fan ar idir stú a seag omsan tús? Ke o cadis clas mar seimar dyrm? Inich chum Angela, inich chum Angela mlad. Toga fi hel, toga boga. Toga boga? Inchi tú rúd mar seag agus an sinir an tóra mar hoga go bog. Wel tú cracad an úrad a cyd? A hil ma gur hig tú. O, chap tú gur hig me. Ken sais dyna chapans tú me fe? Gymach sam rúd a cyd mar seag agus nach nilyn tad a fwy. A fi hel... Brenna! Má cheapan tusa gút sa go le fáil bhile seo. Tá tú go le móga mór bichsad.